Alabashpa katishun himno número 338 tak soldadomi kani nishpa alabashunchik. Himno número 338 ta mashnakunata yuyarinkichik. A ver, kikinkunapa wawakunawan alabay ushankichik kay shina. Amén. Soldadomi kanchik, Jesús capitanmi, diablota mishashpa ñawpaman rishunchik. Ataratatatata, ataratatatata, tentacionta mishashunmi Jesuswan. Soldadomi kanchik, Jesús capitanmi, diablota mishashpa ñawpaman rishunchik. Tataratatatata, tataratatatata, tentacionta mishashunmi Jesuswan. Chay shina kay número himnariopi alabana llukshin, kikinkuna yachakushpa katishun, tukuykuna Dios bendiciachun.